Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak Panti Asuhan Sosial Anak Banjarmasin menggelar musyawarah daerah pengurus daerah di Aula Hikmah Zamzam, Jalan Sultan Adam, Komplek Andika, Banjarmasin Utara, tengah hari Selasa 30 Mei 2023. Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak ini sudah menjadi mitra pemerintah dalam mengelola anak yatim piatu di Banjarmasin. Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak Panti Asuhan Sosial Anak Banjarmasin menggelar musyawarah daerah pengurus daerah di Aula Hikmah Zamzam, Jalan Sultan Adam, Komplek Andika, Banjarmasin Utara, tengah hari Selasa 30 Mei 2023. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak sudah menjadi mitra pemerintah dalam mengelola anak yatim piatu di Banjarmasin. Bahkan saban tahunnya Dinas Sosial Banjarmasin menyalurkan dana hibah hampir 30 miliar rupiah nang ditujukan kepada 32 panti asuhan nang berjumlah 975 anak yatim piatu. Ibnu Sina mengakui penyaluran bantuan tersebut masih belum memadai untuk memenuhi kebutuhan setiap panti asuhan nang berada di bawah naungan Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak. Namun diharapkan adanya bantuan donatur dari berbagai pihak nang bisa turut membantu menyalurkan dananya kepada panti asuhan. Sosial Anak ini dan juga panti asuhan, karena selama ini sudah menjadi mitra pemerintah kota dalam mengelola anak-anak yatim piatu melalui panti-panti asuhan yang ada. Setiap tahun memang ada dana hibah dari pemerintah kota melalui Dinas Sosial untuk makan minum. Ya, nilainya hampir Hibahnya hampir 3,7 3,7 miliar per tahun. Tapi itu kan untuk 32 panti dengan jumlah anak asuh sekitar 975 anak. Ya, jadi memang masih, ya mungkin masih belum memadai lah secara keseluruhan. Tapi paling tidak perhatian pemerintah kota ini dalam rangka juga memotivasi teman-teman untuk bisa menggali dana-dana dari para dermawan. Ya, kemudian yang berkelebihan atau yang memang punya niat untuk membantu bisa melalui panti asuhan yang ada. Ibnu Sina berharap melalui musyawarah daerah maka Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak ini akan lebih profesional dalam pengembangan wawasan bagi anak panti asuhan, nang kaya melakukan studi tiru ke Lembaga Kesejahteraan Sosial Anak di daerah lain nang sudah lebih maju dari Banjarmasin.